Uqduq tanq-eu sanqbof ardanq bae-eu dawq. Morseq, uqduq tanq-eu sanqbof heu-anr BC 1512-anr Sirnav gawqjawq-anr bof-euq mae. Uqduq tanq-eu sanqbof heu taf nar, Leqbir tsawrhaq deuq Miqyaer-anr uqduq aqjox-aer yatanq-eu garkawv-anr khavkhav ni ngaeqkeuv taq-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrjeuq jeuqlan ni sanqbof heu taf-anr nae muiq-eu jeq za-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof heu nar, muiq-eu shawr-eu saeqghawv tsovghaq mirtsa, bala tiqsiq aryamq lafkhoer pyeuflar-euq garkawv deuq-anr boftaq-euq mae. Uqduq tanq-eu sanqbof heu-anr Yeqhawrbaq muiq-eu shawr-eu garkawv-anr khavkhav ni ngaeqkeuv taq-awr, zaqlanr deuq jir aqyawf aerdawq narhaq nar, muiqnya shawrnya mae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 1-anr nae 7-anr keuvni nar, Yeqhawrbaq-anr lawr-eu shaer-eu jeq-anr tafler-eu yawsanr khof deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 8 hawr-eu 9-anr nar, pirma deuq-anr aryaq bif-eu garkawv hawr-eu, Aqloq-anr pirma yawhuiq ghaq-euq aryaq bifnaeq-eu garkawv uqtaf, Aqloq nae lawr danqbae-euq garkawv-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 10-anr nar, Yeqhawrbaq Aqloq-euq aqli Naqdaer hawr-eu Aqbirhuq-anr miqdzaq hawr-eu yawsaw-eu jeq dof-eu jeq naeq-aer tafler-awr, aqyawf nae aertaq lof-aer maqmr caw-eu mirnae, bipuiv saef-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yeqhawrbaq pirma deuq-anr aqgaf dzaruir maqaer, yaeflar-eu dzaruir nuijeq maqaer, dawr nar-aq, saeqghawv lafkhoer maqbi urlar-a. Yawhuiq 11-anr nae 15-anr keuvni nar, yawmuiq yawshawr jeq hawr-eu maqmuiq maqshawr jeq-anr taf-eu yawsanr khof-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawjeq majeq, jeqzaq aqgeu jeq dzaqnya-awr, jeqzaq aqgeu jeq maqdzaq nya laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 16-anr nar, iqbax shadzae-eu arnan-anr yamr caw-eu dawqdeuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 17-anr nae 20-anr keuvni nar, yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-eu yawsanr khof deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawjeq majeq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq siq maeq-a dzaq-a. Dawqpae dawqdzer tsawrjeuq deuq lof-aer tanqpaq aqma mawrkanr uqduq maeq-a tanq-a. Mawrloq jawrmawr maeq-a mawr-a. Aqyawfmaf myavbaef hawr-eu naqbawq deuq-anr maqaer, boermiq siqkhaq deuq-anr maqaer yanoeq keuv naeq-awr, arkhof khawvlar-eu deuq-anr yawzeu yataq naeq mae. Nawr siqnya ma lor. Uqduq tanq-eu sanqbof lafkhoer ngaeqkeuv taq-euq jeq heu nar, Heqbyaer sanqbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer keuvle luf-eu marmar ni ghae-eu yawmuiq jeq-eu arbar nar smr tseuf-eu mae. Yawjeq majeq, pirma yawhuiq ghaq heu nar, Yeqsur Kali-anr aerkeuv mawf-awr, lawr-eu shaer-eu jeqzaq-euq shiq heu nar, Yeqsur-euq shiq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Saeqghawv-euq muiqdui shawr duidui-eu jawrduq heu nar, mq khoertav-anr aerkeuv mawf-eu mae. Teugar Yeqsur aqdui-euq gharduq Miqyaer maeqshi lekeuv-euq mae. Yawhuiq 21-anr nae 22-anr nar, pirma deuq yacaw tae-eu yawsanr khof deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawjeq majeq, pirma geuf-eu deuq nar, ghawrmawr arsaer aerkhar maqza ni yabyan kuf-eu mae. Yawhuiq 23 hawr-eu 24-anr nar, muiq-eu shawr-eu arnan hawr-eu bawq-iq deuq-anr taf-eu yawsanr khof deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Khoernar, muiq-eu shawr-eu saeqghawv lafkhoer smrkhmq aqjox-aer yadov-awr, kaqmur aqjox-aer yalawr-eu garkawv-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 24-anr nar, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr ngaeqkeuv taq-awr, Yeqhawrbaq aqyawf-euq tsawrmyanr-anr yaqhaer yaq-eu deuq-anr khaqlo nae bifsaef laer dawq biftaq-euq mae. Yawhuiq 25-anr nar, arkhof shiq khof tiq khof garkawv hawr-eu Juqbili arkhof uqtaf, mirtsaq zakhof-eu hawr-eu yawshaqzaq-anr cawba-eu jeq-anr taf-eu yawsanr khof deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Zaqkhav geuf-eu gharduq bi anqdzaq-euq deuq-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq lof-aer yamr naeq-eu mae. Yawhuiq 26-anr nar, Yeqhawrbaq-euq aerdawq narhaq-euq baqdanae za-euq guiqlanq deuq-anr hawr-eu maqnarhaq-euq baqdanae yadaq-euq khaeq-eu khav-eu jeq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Arsaq saq-eu gaqnar yawhuiq 27-anr nar, Yeqhawrbaq-anr daqnaeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq jeq-anr taf-eu yawsanr khof deuq-anr jir ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr uqduq tanq-eu sanqbof-anr gui ngae, aqdui Yeqhawrbaq-euq muiq-eu shawr-eu jeq-anr dzawgeuf paq-aer ghae-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr yawzeu taq paq-aer ghae gar haw taq. Khoernar, aqdui mirtsaq khoertav-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf, Miqyaer-euq mirkhanq-anr sanqpaq geuf-awr huiqdui dui-eu pirma pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq uvlanr-eu uqmov, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu garma-anr can-eu yawduq bawgar jir haw taq.